Bu iki amın evladı beleşe uçmak için tekerlek yuvasına girdi. Pilot hostese çakarken bizim dal yarakların olduğu yerde sıcaklık -60 dereceye kadar düştü. Soğuktan sikid aşağı donan müptezellerden birisi bir anda aşağı yuvarlandı ve hayatı sikildi. Diğeri ise tam siki tutacakken tekerlek demirini tuttu. Uçak inişe hazırlanırken yavşağın nefesi götünde atıyordu. Sonunda sikerim lan böyle hayatı deyip kendini aşağı bıraktı. Orospu şansı olan adam hemen hastaneye kaldırıldı ve kurtarıldı. Bu tarz yüzünü güldürecek videolar için kanalımı takip edebilirsin. Ayrıca beğenmeyi de ihmal etme.